Паян Пӗтӗм тӗнчери ҫемье кунӗ. Ҫавна халалласа Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ашшӗ-амӑшӗн мухтавӗ ордена тата орденӑн медальне тивӗҫнисемпе тӗл пулчӗ. Республикӑра ҫак наградӑна 30 мӑшӑра парса чыс тунӑ. Тӗлпулӑва 7 ҫемье хутшӑнчӗ. Вӗсене саламланӑ май Михаил Игнатьев республикӑра ашшӗ-амӑшӗн сумне ӳстерес тӗлӗшпе тӑрӑшнине палӑртрӗ. Ахальтен мар кӑҫал Чӑваш Енре ятарлӑ ҫулталӑк иртет. Ҫемьесене социаллӑ пулӑшу пама ҫулсерен 3 миллиард тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Ҫавна май 5-мӗш ҫул халӑх йышӗ хӑй халлӗн хушӑнать. Нумай ачаллӑ ҫемьесен шучӗ вара ҫак тапхӑрта 39% ӳснӗ. Тӗлпулура ҫамрӑксене тивӗҫлӗ воспитани парасси, вӗсене ҫемье хаклӑхӗсене юратма вӗрентесси пирки калаҫрӗҫ. Ҫавӑн пекех кӑсӑклантаракан ытти ыйтӑва сӳтсе яврӗҫ. Пирӗн Куславкка районӗнче больницӑра кадрсем ҫитмеҫҫӗ, врачсем пирӗн ҫуккӑ. Вот ҫак ыйтӑва пирӗн вӑл татса парасса эпир шанатпӑр. Мӗншӗн тесен пирӗн хамӑрӑн ҫак чирсемпеле урӑх районсене кайма лекет. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ кашни ҫемье ыйтӑвне май килнӗ таран татса пама шантарчӗ. Иртнӗ ҫулти республикӑри ҫулталӑк ҫемйи конкурс ҫӗнтерӳҫисем Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан Кузнецовсем пуҫтарӑннисене юрӑпа саламларӗҫ. Ҫу уйӑхӗн вӗҫӗнче Кузнецовсен ҫемйи пирӗн республика чысне Атӑл тӑрӑхӗнчи чи лайӑх ҫемье конкурсра хӳтӗлӗ. Ҫак пултаруллӑ номинацине йышӑннине кура пире кӑҫал майӑн 30-мӗшӗнче ӑсатаҫҫӗ Ульяновск, Чӗмпӗр хулине. Унта пирӗн иртет питӗ пысӑк конкурс, уяв. Чи пултаруллӑ ҫемьесем, Атӑлҫи Пӑлхар тӑрӑхӗнчи ҫемьесем хутшӑнаҫҫӗ унта. Шӑп та лӑп ӗнтӗ ҫак Чӑваш Республикине хӳтӗлеме пирӗн ҫемьене суйласа илчӗҫ. Республикӑри ҫемьесем тӑтӑшах тӗрлӗ конкурсра ҫӗнтереҫҫӗ. Ачисене те явӑҫтараҫҫӗ. Ҫитӗнекен ӑру вӗсенчен тӗслӗх илтӗр, терӗ Михаил Игнатьев. Патшалӑх вара пултаруллӑ ҫемьесене яланах пулӑшса тӑрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Баскакова, Владимир Синдеев.